Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu garkawv mae. Nymq-mr guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir mirkhanq doeni-anr jawr-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqmawr noeqkeuv mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf, yawqjawr navluf aryamq heuyamq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-anr narhaq luf mae laer nuijan jav mir-a. Yawqjawr navluf narhaq luf-eu deuq-or, guiqlanq huiqmir-a de. Miqyaer-euq nuisar bi of-eu guiqlanq baqdanae, narhaq luf-eu yawfjir nymrjir-euq khoertav laqkhaq caer jawrshar ya-eu guiqlanq maqcaevler ni yanya taef-a. Teu uqtaf, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq luf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr sharnya ghoe nya mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqjox-aer yaghoe ta laer nawr siqnya larni, yawduq yawcir cir laer maeqnaeq ma. Yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Nymrgawq shaq maqmi nya-a. Aerkhawf, maqnaqler ni mrcoer sharcoer-eu tsawrhaq bawle yale taef-a. Teugar dur mae. Nymrgawq shaq maqmi nya-eu lof-aer, Miqyaer dawqkawq narkhaq geuf-eu nymrgawq gawq nar, Miqyaer nawq-anr maeqnaeq mawf-eu jeq maqaer, guiqlanq bifnaeq mawf-eu jeq maqaer, nawr maqya nya-a. Mrcoer sharcoer-eu tsawrhaq bawle yale-eu lof-aer durni, Miqyaer dawqkawq-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw luf-eu tsawrhaq, ghaqbyaev maqbyaev ni laejae-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq guiqlanq yanya mae. Saflar yadaef-eu daefzir yawshuif yanya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqmaeq dawqtsov maqnarhaq-eu tsawrhaq shaqyanq sarpi gar dur-awr, dawqmaeq dawqtsov narhaq geuf-eu tsawrhaq guiqlanq sarbaf gar dur-eu mae. Bawqtov muiq-eu tsawrhaq-anr aqcawq jaceuq-awr, nuinoeq doer-eu tsawrhaq-anr aqcawq noeqtoeq-eu mae. Mirtsaq-anr beuq nanr-eu tsawrhaq dzaqdzaq dawrdawr jav-awr, nuilov maeqnan tae-eu tsawrhaq gardanr maqtsoeq-a. Mrcoer sharcoer-eu deuq dzoeqdzaq of-awr, nymrgawq deuq yaqkhav yageuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr deuq yadzaq yadawr daev khawf, maqtsaq maqdawr-eu deuq maef-eu shuf-eu mae. Tsawrmuiq nae shar-euq shardawq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-awr, cawdoer nae lawr-euq saer-eu jeq-anr aqyawf byae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq dawqdaq heudeuq-anr yawmuiq-aer narhaq-awr dzawgeuf-awq. Nymq-mr heugar nae nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu garkawv maeqnaeq ma. Jaceuq-eu sanqbof 20 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, aqcawq-aq, manq lavlawq-anr ghoe-awr, manq-anr nuima huiq-eu mae. Aerkhawf, aqdui-aq, aqdui nuima huiqduq-aq, Sanqpaq Miqyaer ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqjox-aer ghoe nya ta. Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu jeq khof jeq jav mae. Tiq, tiqjeq-aq, Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu. Nyiq, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-eu. Smr, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq sarjax-anr ghoe-eu. Oeq, oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq-anr ghoe-eu. Ngaq, ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr ghoe-eu. Kof, kof jeq tiqjeq-aq, murjur jurlar ngae Miqyaer-anr ghoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu jeq aqdui siqnya larni, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu kof jeq yawduq yawcir cir laer nawr siqnya ni, yawmuiq-aer dzawgeuf-awq. Yawbae-eu tiqjeq-aq, 1 Gawrliqtu yawhuiq 3 yawnyir 16, Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, Miqyaer jawrduq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mae. Aqdui-aq, mirtsaq heu-euq yawsanr-anr yataq-euq maqngeur. Miqyaer nae aqdui-anr kharbif laf-eu jeq-anr aqdui siqnya larni, Miqyaer nae khaerghae lef-eu Yawsanr Miqyaer yataq-euq ma. Khoermirnae, tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr nae maeqnaeq laf-eu dawq aqdui ngaeq-eu tmr-eu maqngeur. Yawsanr Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq ngaeq-eu tmr-eu ma. Khoerlof-aer ngaeq-eu tmr-eu lafkhoer, Yawsanr Miqyaer yataq-euq deuq saflar paw tafler-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr ghovshaw nyani jamaeq ma. Yawsanr Miqyaer maqya-euq tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq Yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqya nya-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq Yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqsiq nya-aer, aqyawf-euq gharduq tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, gardanr coeq-eu mae laer guiqlanq saflar paw nae taef-aer aercaev nya-eu mae. Yawsanr Miqyaer kharya taq-euq tsawrhaq yawqjeq navluf-anr gardanr coeq-eu, Yawsanr Miqyaer kharya taq-euq tsawrhaq, yawqjeq navluf-anr gardanr coeq-eu, maqcoeq-eu tserpav nya-eu mae. Aerkhawf, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqcawq tiq ghaq-iq maqtser pav duq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq-anr hawr-eu ghaq-anr ghoe-eu nyiq jeq tiqjeq, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqgeu jeq keuvler-eu maqkaq, Kali nae ngaq-anr biflaf-eu baoq-anr ghoe-eu lafkhoer ciqdaq coer ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqyar yawhuiq 41 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Taqguv, ngar nawmaf naeq-aer jawr ma. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer ngeur-eu, ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer ngeur-eu ma. Nawmaf tiqjeq-anr-iq guv-eu maqloq-ar. Ngar ghaq bif-awr cawba naeq ma. Ngar nawmaf-anr khawpir-awr kakhof naeq ma. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu lafkhoer taqguv, ngar cawba ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq sarjax, Yeqlaqmir ngoerdawq yawhuiq 3 yawnyir 23 hawr-eu 24 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer ghoer-eu gaq-euq tiqjawr-iq maqcaevler nya-aer, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq tiqjawr-iq maqcirler nya-aer, aqyawf ghawqshaq gaq-eu sarjax yif-eu huiq-eu yawqshawr navluf shuif ter poq ni zifdan ni mae. Miqyaer gaq-eu jeq huiq-awr yif-eu baqdanae aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu yawqhar-euq nuinoeq nuilov lof-aer daefdaef-aer jawr-eu tsawrhaqzaq yawmyaq mae. Ngar aqjeq mirnae heulof-aer daefnya jawrnya-eu nya laer maqshar noeq haw-aq. Miqyaer laer aer-eu aqsurghaq-aq, aqsurghaq baqdanae heulof-aer daefnya-eu laer maqshar noeq ni, cifle nar yuf, byalar nar mr laer taef-aer yawdaef daefdzaq-eu gharduq taef-aer sharnoeq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, Miqyaer gaq-eu jeq yif duidui-awr, lawrbaq yoer-eu maqcir ler-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu nuisar bi of jawrsar bi ya-eu jeq, yawqnan navluf, yawqshawq navluf, yawqmir navluf, zifdan ni shuif ter poq ni jav-eu mae. Teumirnae, ghawqshaq gaqnya-eu huiq-eu yif-eu Miqyaer-anr yaqpov, Miqyaer-anr yaghoe-awr, aqyawf-anr ya jaceuq-awr, aqyawf-anr ya ciqhuiq ya ciqmanr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, jaqmyawf myawf nya-eu tsawrhaqzaq lof-aer maqdur-a. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq lof-aer povlav parlar nya-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq tiqnan 12 jeq noeq-awr, 12 jeq par-awr, 10 jeq yar jeq mr-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq sarjax maqyif-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer sarjax jav-awr sarjax yif-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nae sarjax dzaqtaq nar, aqyawf nae dzaqtaq-eu sarjax-anr maqpar ni mrbyan-eu mae. Aqyawf nae kharmr taq-eu lof-aer aqyawf janjir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq, 1 Petruv yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, aqdui khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr siqnya nar, aqdui mawf-eu loq-eu jeq yawqjeq navluf aqyawf-anr sharnya mae. Aqyawf aqdui-anr bifnya mae. Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 3 lafkhoer, Irsaqyar Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr jan-awr nuima zifdan ni ghae-eu tsawrhaq deuq-anr, byan duidui-eu nuisar of-eu jeq nawr bifnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmaq maqbyav yarzir Sanqpaq Miqyaer-anr jan-awq. Aqyawf aqdui-anr aqmyanluf khawpir taef-a. Aerkhawf, aqyawf-aq, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr daef-awr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq Miqyaer laeqhmq taq-eu jeq, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 32 lafkhoer-eu, Miqyaer-aq, ngaq-euq zaqyo maqbi cawv-ir laer maqaer ni, aqdui dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf-euq zaqyo anaeq-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqyawf-euq zaqyo naeq-aer tiqkawv lof-aer, aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf aqdui-anr biflar taef-a lar. Miqyaer nae tserdov taq-euq deuq-euq khoertav aqsurghaq iqbax taqnya-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu ghaq Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawpoeq yawlawf-eu yawshaef khanqsaer lafkhoer, aqdui khar lof-eu yawqjeq navluf, Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer aqdui-anr tiqbyan tiqlof bifnya mae. Teumirnae, aqdui-euq Miqyaer-anr mqmaq maqbyav zarzir jaceuq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq murjur jurlar ngae, Miqyaer-anr ghoe-eu Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, nymq-mr iqbax murjur jur gar yadaq luf-eu tsawrhaq-anr, Yeqsur aqyawf ngaeqghae naeq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqdui gharduq khaeq-eu khav-eu jeq khawr murjur jur-eu jeq-anr aqyawf daq khaw-awr daq dzeur yaf-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqdui-euq iqbax yaf-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqaer, murjur jur-eu jeq-anr maqaer, khawqmae jan-eu jeq-anr maqaer, daq dzeur yaf-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq naef ja bu ja doer-eu gar maqaer, khaeqnaeq khavnaeq-eu gar maqaer, tiqbyan tiqlof yadaq dzeur yaf-euq mae. Teumirnae, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq ngae, yanqle khar maqya-a. Nuima cawv khar maqya-a. Yeqsur aqyawf yawqjeq navluf-anr aqdui buq-ir lawr-ir-eu garma laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr yaghoe mae. Heulof-aer ghae-eu jeq yadaq ngae, nuima cawv-eu jeq-aer maqngeurni, Yeqsur-anr ghoe-eu jeq huiqdzaeq mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, aerkhawf, tiqpov na-aq, aqdui yadaq luf ngae, laqkhaq caer-eu maqngeur nya. Aerkhawf, yadaq-eu jeq dzeur ngae jawr, laqkhaq caer-eu jeq byanlarni, Yeqsur nawq-euq gharduq lavsav taq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 119 hawr-eu yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqdui aqyawf-anr maqya mrbanq mrlaeq ni, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq aqdui-euq nuima lafkhoer yapi mae. Aqjeq mirnae aernar, or-eu nuima loq mae. Maqor nar, murjur jur-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq caer-eu jeq puq-eu maqngeur-a. Teubaqda nae yanr-awq. Maqya mrbanq ni zanrdawq khofdawq nuima-anr pi-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu garkawv mae. Aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqjox-aer ghoenya ta. Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr lafjeuq sharnya-eu, aqdui-anr kakhof-eu jeq maeqnaeq laf-eu mae. Heu kof jeq yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-eu, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq sarjax-anr ghoe-eu, oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq-anr ghoe-eu, ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr ghoe-eu, kof jeq tiqjeq, murjur jurlar ngae Miqyaer-anr ghoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu kof jeq yawmuiq-aer noeqtaq-awr, aqdui-euq daefzir-anr pitaq-awq. Aqdui Yeqsur-anr jan nar, janlar-euq tiqnan nae aqdui-euq lafkhoer Miqyaer yawsanr jawr mae. Teumirnae aqdui mawf-eu loq-eu jeq aqyawf siqnya-awr cawba naeqlaf nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui mrpaq sarpaq-aer ghae-eu jeq-anr maqaer, aqdui yadaq yapi-eu shaqyanq jeq-anr maqaer, ghaqler ni Miqyaer aqdui-anr ghaq biflaf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, Taqguv, nawmaf tiqjeq guvkhar maqya-a. Ngar ghaq bif-awr cawba-awr hawpir naeq-awr kakhof naeq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq sarjax yif-eu mae. Sarjax yif-eu zifdan ni jav-awr, yawqshawq navluf shuif ter poq ni mae. Teumirnae, Miqyaer-euq sarjax-anr ghoe nya mae. Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq nar, aqyawf nae aertaq-euq sarjax khoer yif-awr, maqmr byan-euq khoerkeuvni aqyawf caw tae-awr mrbyan-eu mae. Teumirnae, jan-awr sarjax yif-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav nuisar of-eu jeq bifnaeq laf taef-a. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq baqdanae aqdui khanqlanr-eu jeq jav khawf, aqyawf-anr anaeq-awq. Aqyawf-anr anaeq nar, byan duidui-eu nuisar of-eu jeq bifnaeq laf mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq, Miqyaer-aq, aqdui-euq gharduq aqyawf-euq zaqyo laeqhmq taq-euq mae. Aqdui iqbax mr-awr maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaqzaq pyeufluf-eu mirnae, aqdui gharduq aqyawf-euq zaqyo bicawv-ir-awr, aqdui-anr bimuiq lar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq jeqbir aqyawf-euq zaqyo naeq-aer tiqkawv lof-aer bi yani Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq zaqyo naeq-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq aer-eu, teubaqda nae murjur jur-eu jeq-anr yadaq khawf, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq khawf or-awq. Yadaq-eu jeq jav ngae, tiqkhaeq-aq, nuisar maqof-ar. Aerkhawf, yadaq-eu jeq dzeur nar, nuisar of-eu jeq ya-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq nawmaf-euq lafkhoer pi-awq laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lafkhoer, Miqyaer sarjax zifdan ni aertaq-euq mae. Miqyaer-euq sarjax-anr yif-awr nuima zifdan ni anr-awq. Taqguv. Ngar khawpir-awr cawba naeq-awr kakhof naeq ma laer, Sanqpaq Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Arsaq saq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu jeq nawmaf dawqtawvluf-eu khoertav javluf-ur laer, 2 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq-anr, yawqyir navluf-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf taf mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, nuisar bi of-eu jeq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav javluf-ur. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-awr gheu naeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-awr gheu naeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq-euq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zmrbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaqirlar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr ghaq ngar ghaq maqtser baqni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar